Pumbaa? How can a rock be proud? It's a rock. Well, I think it's because a pride is what they call a group of lions. Oh, sure, the lions get Pride Rock. And what about us meerkats? Where I come from, we didn't have nothing to be proud of. Why, when I was a young meerkat. When he was a young meerkat! Very nice. Thanks. But maybe it'd be safer if I just show him where I came from. Oh boy, do we get to see where you grew up? Yeah, Pumbaa, but it ain't pretty. Please remain seated while in motion. Here's by Elroy.